Kodwa kazi uba ndandingenwe yintoni, ndide ndilibaze abantu ababini pho. Kodwa kungcono, ngeke bandifumane, ndiyibale ngokubaleka la. Andikhange ndizokoyika ngoba bandazi uba ndilapha. Eyi, makandidedele igazi. Hayibo legend ukubuya oku. Ewe kuko mfethu. Hayi ngumfuna lokuthi ungcono idibhodi. But masiyiyeke kanje. Khawutsho mani naniyenze ntoni le ntwana endinilimaze kanje? Eh mfethu. I mean bhuti. Eyi mna ndandilambe lo mjita lo too much. Kwakusuthi nami ke ndichaphazeleka ngondlela. Next time uye kukuphapha mfo wam. Uzofa ngoyinto ezokwenzeka. Kuba khona ukuphapha walapha kuwe, sasingekho isidingo sokuxhamazela. Kodwa ke ubonakalise ubuqhawe obukhulu ngokuzama ukulamla. Kona bafethu sesofana sithule kanje kuba kusitha. Aphi yabo bafethu ayidingi i-justice too much bafethu. Hayibo bra, ungathi masibaleke siseselalini yethu wogqiba uzosixelela ngejustice yesilapha. Ayikho le nto ithethwa ngulowo. Ngeke sibaleke umabhizi elalini yethu sawufika apha usicele ngejustice. Oh yena uright, kodwa into ebefana ukuba siyenze kwaselalini leyo. Ngaloo mazwi ndithi masibuyele elalini siqondane nomabhizi. Yabona bafethu mandikhuphe le nto le ngoba wam bafethu bakwaza two abantu same time. Oh, sorry chomi. Uright chomi? Right njani wena sisi? Ndiright nam. Tyhini ulapha kanti nawe? Ewe ndilapha nam chomi but ndifike namhlanje. Oh, alright ke chomi. Mna ndifike namhlanje but ndiyagoduka ngomso. Nam chomi ndiyagoduka ngomso. Because kukhona into ebendizoyilungisa. Zobuya ndikubone ke sisi noba kungomso xa sesigoduka. Alright mntase. Bakuthi izinto ziyefana. Lo mjita nalo wala majita azasixabene naye. Thi ndiyo. Ya wena siqhwaga. Ubizwa ba isiqhwaga wena? Ndilungise izinto ndime ngohlelo yabo bafethu. Ngoku mna bafethu bendizocela wena hlobo. Uxolo bafethu. Hayi kakubi bafethu. Hayi kakubi. Asikho mfethu isidingo sokula mfethu. Ndaxolisa nangabanye qha wena wawungekho. Shuthi ke ngoku ndiyaxolisa nanguwe mfethu. Yho, hayi andazi ke mna mfethu. Kodwa ndisazocinga. Kona ufuna ntoni wena apha? Andiqondi ukuba ifuna wena leyo. Loo nto ugqiba kuthi uyaxolisa. Hayi. Chaza uba why engakhontroleki umsindo wam. Molo bhuti. Nobhuti onjenga. Molo nawe right bona. Ndiright unjani wena? Ndiright nam. Ndimthemba ke mna ndisuke ebuhlambu sisingaba ngubani yena. Hayibo kanti nawe usuke ebuhlambu yazi nam ndisuka khona. Hayi, akekho umntu onjengawe mhlawumbi njena. Serious, ndisuka khona, igama lam ndinguthandiwe. Oh, ndiyavuya ukukwazi, Thandi. Asithembe uba ndisazobuye ndikubone lapha ne. Yes, but ndingahamba nina, into ebendiyizele lapha sendigqibile. Alright, Thandi, but ndinento ethi andisazuphinde ndikubone. Ndicela uve ujike nam ndikhaphe nokwenza apha. Okay bhuti, akho ngxaki, singahamba. Yho, nam ndiyihamba ngedolophu. Okay, siya. Hayibo, wam, uyamazi laa mntu? Ndicinga kanjalo, but I'm not sure. If uyamazi, ngubani ke? I think nguMabhiza. Cela ukuya kuye please. Hayi ke, mna ndizobe ndijika. Oh, alright, sharp. Drip yam hlezi iconsa nko ngathi ngiseJordan, kanti nje FK ke le masungibuka ngibhekele ngoba uthando lwakho kumina luyingelosi iphelele. Ngesengiqaphele awe thando zami. Hayibo ntangu lana. Themba, nguwe lana, niyandilandela. Ndiyafunwa. Ndiyacela bafo Themba, uthi awundibonanga. Hayibo, imibuzo mingaka. Funa xa kutheni ngoku? Hayi, yeka kanjalo bafo. But xa kuthiwa ndiyafuna, uthi awundibonanga. Hayibo, ijubane elingaka. Noba yintoni na kuntanga? Hayibo, hayibo, lo mntu indawo yokuqala ndithi ndimtshile elalini. Ngoku sendimfumana apha. Ufunwa xa bekutheni na? Hayi, kodwa ikhona into ayenzileyo. Bebe ndiyi. Hayibo, anguyena bhuti kuthuluka umlomo lo. Hayibo, ingathi nguye. Hayi, masike sisondele, sike siye. Hayibo, noba kutheni nalo bhuti wavele sedlula kanje? Eh, hayi tshomi, noba wenqena usimilisela nje. Hayi, asizubenza nto abantwana nomlomo, masihambe tshomi.